Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Amanullah bái, gom asó né? Hondilla kúcir hóbor sóiya báiya. Ó Allah, Allah sailé en fare de niya. Duniyar mazé aziya cúkkurbaijja raita. Cúkkurbaijja rait niya. Toi ebbe bóror mogoribottor mazé hoçé Bangladecor mazé Ramu Tuainga Hára hoó de zaga ekkán asé néki? Tuainga Hára hoó de zaga yíanor mazé inde beggín furan restar rifuzi to manúic. RSO hoó de híine górbari goijjé de Tuainga Hára hoó de zaga yíanor mazé. Ítarar gór aziya keliyar saffú gorí félai diya. Bangladecor armir torfóttu ziín RSO hodún Tuainga Hárar mazé asé, gór duar bañdíyere basá basá maiyafuain ókkol kemottu loizai loizaiyére, gura gura maiyafuain ókkol, héndilla juan maiyafuain, gura maiyafuain, cúndor cúndor maiyafuain ókkol kemottu háñzi giyói tuai nofar, matá hóraf óiye en hoi hoiyére social media mazé viral goijjé. E maiyafuain híin RSO ye dóri dóri loizai loizai uçé Tuainga Hára mura hoó de murar bútore gór bañdí bañdíyere raikké dé. Híin dase aziya keliyar kuñsai félai diya. Maiyafuain keén soóne, ekzonottú ekzon fathán fathán. Boiçá boiçá háiye toó. Soólor nang kúri nobí de háiye toó. Soró faccé soóne maiyafuain híinottí. Ar héçe ziín gór aijja saffú goijjé, ekzonóddo hári nofaré toó. Beggín dóra háigiyói. Mal cóo, tarár átiyar cóo, háiddo cóo, beçiyan cóo, beggín dóri félaiyé. Ítarattú ar fuain cúain edde gorí noó toó. Ítara ede Israilor boncór nan, ítara fuzzíyan no fúçato, fuzzíyan no biyato, eçe engorí. E háñtzon dahá zadde gura gara. Ítara de Israilottú aró betale, RSO hoó de. Fuain cúain edde no biya, ikkana mura bútore ítara solak solak dáile beçi bále dáibo illa. Aziya mogoribottor mazé keliyar kuñsai félaiye hoó de. 10 12 wán, 15 wán gór keliyar kuñsai félaiye hoó de. Tuainga Hára, Ramu Tuainga Hára hoó de éçe. Bicí mura bútore hoó de gór iín ítarar. RSO-r gór. Ekkubare doóñ dama, átiyar, hánar jinis, ekkubare maiyafuain cóo dóri giya gorí félaiye hoó de. Dua goró bazi ól, endilla óile Bangladec sorkare fúañ bisar goríbo fán lager. Ekká dua goró, dua goró. Israilor nan ítara fuzzíyan edde no biyade dikkóne, ar maiyafuain dikkóne, beggín Pakistani maiyafuain dór nan, fathánor nan, boiçá boiçá háiye dua, enti rifuzi kemottu maincór soilor bosta dhaháti gorí loigiyé, telor bosta dhaháti gorí loigiyé, andar sali dhaháti gorí loigiyé, fúana mas dhaháti gorí loigiyé. Uçé boiçá boiçá háiye dua. Soóna hondilla óiye háñlar fúañ háñlanin. Tuainga Hára, Ramu Tuainga Hára hoó de, héçe dóijje hoó diya.